Ripengrang sakantikon good morning. Ia da·alni gitalgipa video-ona. Da·alni date-de baita ong·engaha. Da·alni date-de 29 ong·engahamo. 29 ja 7 2023mo. Dakemang re·bagimin number-rang ong·aha, baita baita re·baraha. First round-o re·baraha 71mo. Aro second round-o baita re·baraha 00mo. Dakemang ripengrang na·simangna anga mijalde success ong·e on·taijok. Maidake success ong·ana na·simangna anga aganata. Aro community post-oba na·simangna post ka·a, jekon na·simangna anga booking number mo, booking number-ko anga na·simangna chance donga ineming aganatamo. Aro na·simangna anga mijatamo jekon video upload ka·achim uano anga na·simangna aganatna gualjokmo. Indiba anga success ong·gijakosa aganatjok. Gisik ra·ja anga jekon anga block number-o, booking number-o jekon anga upload ka·achim. Na·simangna anga jekon anga booking number-o 17-ko on·a ne, ua 17-ko on·a, da·ode na·simangna anga kal·genchim ong·ode ulta pulta kal·na gita agangimin donga ne, da·ode uano success ong·ako nikna gita man·engjokmo. Indiba na·simang tol·ama bebemani chanchigenchim ong·ode na·simang check ka·e nibo, jekon anga booking number na·simangna on·gimin donga ne, ua number-niko na·simang nina gita man·gen. Dakemang anga na·simangna jekon re·basusu nikenga ba kal·susu nikenga uakode anga aganatengabamo. Uan na·simang success ong·ako nikna gita man·jok. Dakemang da·alniko niangbo, da·alni video-de ian na·simang thumbnail-o niken ma·sienga. Jekon anga na·simangna FC sem formula-ko ra·bataijok ne. FC sem single ne. Da·ode na·simangna anga aganangenga. Jekon anga mingdokba ong·bo, mingsniba ong·bo, ba mingchetba ong·bo, na·simangna anga jekon number on·gen, mingdokba ba mingchetba mo, uarangko na·simang kal·na skang chanchibo, name dake ma·sirangbomo, FC tarigenma, sem tarigenma, angni on·an baibai na·simang kal·anggenma, uako an·tangtang name risk-o, an·tangtangni risk-o name dake simsake kal·angpachina, una mingara da·alde ripengrang 12 club ong·enga ne, 12 club ong·enga, simsake on·tisa kal·angpabomo. Ia 12 club-ni somoiode on·tisa kal·arangan dingtangamo. Uni gimin simsake kal·angpachinamo. Dakemang da·oniko joljol anga na·simangna jekon anga ino FC sem single tariatajokmo. Da·o anga on·angna na·simangna baita baitako ra·baraha ia FC number-rangaramo. Skanggipa ian 43 ong·enga ne, 43, 54, 40, 64, 63, 26, 56, 48 ne. Ia mingchet number-ko ra·bajok anga na·simang, anga na·simangna aganangenga ne. Ia ka·mani line-ko na·simang sem taribo tariode ne. Ia ka·mani line-ko sem taribo aro ia kosakni line-ko FC taribo ne. Kosakni line-ko FC aro ka·mani line-ko sem taribo ne. Ong·jaode na·simang angni agana dake jekon angni on·gimin dake na·simang ian dake single ba kal·angna gita man·gen, single guti dakeba na·simang direct kal·angna gita man·gen angni on·a baibaimo. Dakemang na·simangni jako pangchaka ripengrang na·simang, angade aganatenga iako sem taribo, iako sem taribo aro iakora FC taribo ne, da·o na·simangna see on·atenga. Dakemang iasan da·alni target number-rangde ripengrang, na·simang kal·genchim ong·ode an·tangtangni risk-o name dake simsake bang·a bang·gijarangni kal·angpachinamo. Iakosan anga na·simangna on·atna namnika, da·o na·simang kal·genchim ong·ode kal·angna gita man·gen, video-ko namnika ong·ode, hai nangni ka·saani chinchi ge·sa like-ko ka·e donangpachinamo. Mitela sakantikon ia kan·dikbegipa video-na.